Hi, my name's Chris Evans and I'm chairman of Saith Seren. We're working in partnership with Familiarisation Videos to show you the layout of the venue, so I hope you enjoy it. Mae'r llwybr rydych chi'n ei weld ar y map ydy'r un mwyaf hwylus. Mae maes parcio Byd Dŵr wedi ei leoli ar Stryd Caer. Mae'r map yn dangos y llwybr i Saith Seren a mae'r fideo yn cerdded chi drwy cerdded trwy'r llwybr gyda chi. Wrth i chi adael y maes parcio, mae yna groesiad zebra o'ch blaen. Unwaith 'da chi ar draws y ffordd, trowch i'r chwith a dilyn y ffordd nes i chi gyrraedd Saith Seren ar gornel Stryd Lampitt. Mae'r mynediad Stryd Lampid ydy'r mwyaf hwylus, gyda chodiad bach ar y trothwy. Wrth i chi gerdded i mewn i Saith Seren, mae'r bar ar y chwith, lle bydd aelod o staff ar gael i'ch gwasanaethu. Wrth i chi gerdded o gwmpas ochr dde y llwyfan, rydych chi'n cerdded i fyny llwybr sy'n codi'n raddol ble mae toiledau anabl sydd yn rhywedd niwtral. Yn y toiled, mae yna rheiliau gafael a mat newid clytiau babanod a chord argyfwng. Yn achos argyfwng, gallech dynnu'r cord argyfwng a bydd aelod o'r staff yn cael eich galw i'ch helpu. Wrth i chi fynd rownd i ochr arall y llwyfan, mae yna dri step. Wrth i chi gerdded tua cefn yr adeilad, wnewch chi ffeindio'r toiledau merched yn gyntaf ac yna'r toiledau dynion, y ddau ar y chwith. Cariwch ymlaen i gefn yr adeilad a wnewch chi ffeindio cwrt bach gyda lle i eistedd. Mae yna hefyd allanfa dân. Yn achos argyfwng, bydd gofyn i chi adael o'r allanfa dân agosa ac i gyfarfod wrth y man ymgynnull tân o dan y tŵr cloc ar Stryd Lampitt, gyferbyn â Saith Seren. Gallech ffeindio diffoddwyr tân tu ôl y bar wrth y mynedfa i'r gegin. Mae'r dafarn efo lle i eistedd ar y llwyfan a hefyd ar y brif lawr sydd wedi ei rannu gan wal yn gwneud dau ardal wahanol. Mae'r seti wedi gwneud o bren soled heb freichiau a mae 'na hefyd mainc eistedd a o gwmpas y waliau. Mae 'na nosweithiau gyda bandiau byw a gall rhain fod yn swnllyd gyda goleuadau disgo amryliw. Mae 'na hefyd noso- sesiynau siarad Cymraeg bob nos Iau a mae croeso i bawb. Yn gyffredinol, mae miwsig yn y cefndir a mân siarad.